Haino hai East Belbara RD block bai khopjak Sora Sordar kamini Tiprasa tong kosong lukurokni kheto chidrom hai kisa watwi phaima baino kwbangma haino kwagwi thangbaikha. Belai khe uanamasingcha chwng koktwmani bisingtwi sawi mankha, bisi kolokma romwi kheto khlai chalai tonglaijakmani. Phiya 2026 jorani watwi kisa wama baino chidrom hai kheto kwagwi thangnani nangkha. Tei kheto o kaijak 132 KB chwng pherang bo haino kwagwi kwagwi hinwi bo sai khna rwkha. Kamini lukurok tomungno haphango tongnairok tomungno swnamwi riya khe thwibai sinaikha tei chwng pherang nangwi bo haino thwi mano hwnwi kamini lukurok sawi khna rwkha. Belai khe uanamasingcha khlaiwi ha kwagwi thangbaikha kheto. Tamni jarwi o kheto kwaknani nangkha. Omo ki haching khurjakmani thai, nakhe tamoni bagwi kwaknani nangkha. Belai kheno uanamasingcha. Tomang chamang kheto. Twi bakhlaiwi, twi kisa kisa khe bakhlaima bai se omo swk khe kwagwi thangkha. Omo kunu twisa buya, kunu twima buya. Tangwi bainani nangkhana, belai kheno kamini lukurok uanalaijak. Omo swk khe bainani nangkha. Nai naidi, bo kamini lukurok phai nai phaio, mane jara jara kheto malik. Mokolni mwktwi kwlaiwi, mokolni mwktwi kwlaiwi kaplainani nangkha. Aswk bosor kolokma o jaga je kheto mai khailaiwi chalai tonglaijakmani nukhungo kisa misa paina nangya karwi mairum, mairum paina nangya karwi o kheto khlai chalaijakmani. Hwnkhe o jaga bwswk kani thangkhana, bwswk kani kheto khoti wngkhana, belai kheno kamini lukurok uanalaijak. Tamo hwnwi se sachanai. Tangwi se chwng koktwmani bisingtwi belai kheno uanakha. Twisa buya, twima buya. Kisa kisa khe twi kwakmang, kisa kisa khe twi phaimang se omo swk khe kwagwi thangbaikha. Hwnkhe tabuk sudu bagi tong sio o je tower, je o je dumbo line, omo wngkha kami bisingtwi khe phaimani dumbo line. Hwnkhe tai kisa se tong sio kwaknani. Tomono ha kwagwi thangkha hwnkhe khe omo pura baiwi, bakhlaiwi, baiwi thangbai sinai. Hwnkhe omo je tower kuchuk, aswk khe watt kwbang, oboni bagwi bono kuchuk khe ma rwo. Hwnkhe baikha hwnkhe khe tamo wngno Tiprasarok sot chawi nakhe thwibai sinai, nakhe nok huk khambai sinai. Omo swk khe uanamasingcha khe mane ha kwagwi thangbaikha. Belai khe uanana dorgano. Hwnkhe tabuk yang twi norokno teibo mangpili phunuknai, norok nai tongdi choya karwi norokno phunuknai. Hwnkhe omo hai khe kheto baimani to ang nukya kho. Tamo khe ba o je haching, haching khung, haching je phalwi chanairok, borokni kheto simi se baio. Phiya ba oro norok kunu kheto phalma, haching phalma bo nukglak, kunu machine bai haching tisama bo nukglak, omo phiya tomung chamungno kwagwi thangbaio. Kisasa watwi wakheno kwagwi thango ta omo hai. Khe nai naidi koita kheto kwakha, koita koi kani kheto baikha. O thai wngkha East Belbari block bai khopjak area hwnjago. Kamini mung hwnkhe Sor Sodar kami. Sor Sodar kamini kheto bebakno baiwi bakhlaiwi kwagwi thangbaikha. Khe lukurok kheto khai chanani bwswk jwngjal wng tongbaikha na nai naidi ko. Kunu asana kwrwikha. Omo teibo aste aste kwagwi tongo. Norokno phunukgwi do iko. Omo yathai bai rwkhwnsi bainai iko. Iko bas baisinai. Baiti baiti somo. Kwagwi thangsinai iko, kwagwi haino lori tong. Thago chwng to tini phai nuk phaikha norokni je kami o, omo hai je tower kaimani thaio no ha kwakmani mampili bo nugwi tongkha, nugwi mankha. Phiyaba je omo kuwagwi thangkha hwnkha khe omo hai tower je kuchuk kuwagwi thangkha khe, kamini lukurok current phano short nangwi mano, hai khe ba thwipa mano, nok rok bebak khamwi mano, hai diba? Khe nwng le tabuk tamo sanai, sanani muchung sagra di to thago. Omono khe tabuk channel rwna nangnai pakani. Pakani channel rwnai nangnai na? Khe tomono omo pakani channel rwya hwnkhe tamo rok no? Kuno hai khe kuno narwk maya bo. Narwk maya na? Narwk maya. Omo kuwagwi thanai thanai na? Nwng thang tongmani de. O pura thangwi tongo na? Acha. Paka channel chunu thango. Acha, nwng je achai phaimani omo hai khe ha kuwakmani, kheto kuwakmani ro nura nukha na? Age wngkha. Age bo? O switch gate wngya phuru. Ai, switch gate wngya phuru na? Omo ki kuwakmani reason tamo? Omo reason hwnkhe ong kongkha. Tangwi kuwakna nangkha? Oro o switch gate baimani karonwi o aro twi thuk thangkha bla, hwnkhe abono sulungno thangkha ta kho. Mane twisa wngwi thangkha ta na? Twisa wng thangkha ta. Twisa wng thangkha ta na? O ayang bo pas pakha bla sa. Ayang khe beng paithom khe na? O, hwnkhe oro bwswk kami rok, kheto rok kuwak khana thago? O ma, 10 durum rok thangkha na. 10 durum le kuwak khana na? Hwnkhe nwng je emne tongwi bo tam khaisina sa, omo chupa chupi 10 durum laini ble. Do thago sagar se di hwnkhe o je current department rokno nwng tamo sana muchungnai? Chi news ni bisingtwi. Current department rok ba borok bo khaina nangnai ta. Omo hai khe thangnai blasa. Kuwak nai na? Kuwak thangnai. Kuwagwi thangkhe tamo rokno? Khali hwnkhe taklai no tai se watwi wakhe pai thanai mo. Ses pai bai nai na? Hwnkhe kuwagwi thangkhe tamo rokno sagra di thago? Kuwagwi thangkhai to tamo rok wngnai abo to je wngkoni wngkorokno sai mannai ta. Bwswk watt rok bangna omo current? Omo bwswk se hinwi sakamo, hajar na hinwi sakamo, hajar hinwi sana ble. Bwswk kuchuk rok, omo bwswk kuchuk rok na? Kuchuk le saimiya. Naher nai di. Mar khe kuchuk na? Hwnkhe hajar bosor cholinani bagwi omo tar swngmani khe. Hajar bosor cholna bai swngmani na? Hwnkhe tomono omo hai khe Tiprasa amchai twi je omo to Tipra amchai twi no se twlang thango hai diba? Hwnkhe tomono omo hai rok kuwagwi kami rogo kwlai kha hwnkhe to borok thwibai nai bwle na? Thwinai kha. Hai diba? Sa mama songda. Bwswk bisi romwi omo je swngjakmani? Koi bosor kakhana omo swngjakmani? 8 bosor wngkha na. 8 bosor wngkha na na? Omo kuwakmani khe kheto? Wng kuwakma khai to taklai se. Taklai se porsom kuwago na? O. Pura ayang simi taklai. Kuwagwi phaio? Are. Nwng le tam khaina phaimani oro thago sa re? Ang musuk naio. Musuk naiman na? Khe musuk dwkhwi dakhai. Dwkhwi dakhai twijak. Khe nwng musuk naina phaimani no nugwi omo belai kheno kwmang chakha na? Omo hai khe aswk khe, omo ba kuwakma nugwi. Pan pai thangkha ble. O am to khuka, dupla khuka hwnkhe. Am to kuwak bai suka? Bai suka bo. Bai suka na? Hwnkhe Tiprasa rokno nwng tamo kok kwcharnai muchung je omo hai rok, Tiprasa rokno bolte no je omo hai khe to chan chasokliya. Omo hai khe tabuk romdi bohok mai to dure kotha. One hakchalo kwlai thanai. Om jodi tabuk line line pai thang khe naila, omo u ayang bo thango, yang bo thango, nwng chakhor naila ya. Om bebak kuwakjak mamang na? Bebak kuwakjak nang. Omo ayang agi khai, ayang bo kuwakjak. Ayang bo kuwakjak na? Ye, kuna han nai di. Omo agi twisa da oro? Twisa ya. Kheto asta ta tin phosol. Kheto asta se kisa kuwakmang, kuwakmang, kuwakmang mai khe kuwagwi thango na? Buru se borjak nai, omo. O je borok pillar kaimani, borok koi foot rok wngma hakor chok na? Bisi ya ble. Nwng chok phuru nara nai phai? Hai, ani aro se puila first location, o, amo. O. Ha? Aswk bai thakya, mama. Koi foot rok na to sar thago? 10 foot. 10 foot na? Hwnkhe omo je kuwagwi thamani khe koi foot rok khe thangna kuwagwi? Omo 10 foot ni laijak ta? 10 foot laijak na? Hwnkhe amo kwrwngwi thangna? 15 foot rok thang ta. 15 foot rok na? Omo tomono kuwagwi thangkha khe 10 foot, 15 foot je kuwagwi tongkha khe, amo kuwagwi thangkha, amo beng khurjagwi mo kuwak phaini tena? Waisa bai no wngkha phaini ta. Ni mung tam sagra thago? Ani bumung to Budram. Budram, bo kamini? Duronto parani ta. Duronto parani na? Nwng musuk naina haima se na thago? Hwnkhe tomono omo hai khe, sapta kaisa rok watwi wakha khe omo kuwagwi thanai na? Sapta nangya. O ha rwslabya hwnkhe tini no lai thangkha mano sa. Omo buphuru rwphai, sabo rwphaikha ha? Omo ONGC ni borok rok rwphai. ONGC ni borok rok na? Borok le norok no tam saka? Mane Kono saya borok buphuru bosta rwphai na. Mane salsa da bwswk bo sati swngwi oro nuklaimani tei ha phailiya bwle. Kamini twi rok le norok kuno sara salaikha omo hai khe kaham khe. Kamini twi salai bo tam khainani tabuk kun sorkar se rut bodol hai hai. Thik se aswk ya khong khe bono channel rok hinwi swnamani eko thangwi mani jene. Beng bai bai kheno. Ani musuk thangmani khe nwng bai kok salai tong mangla khe jora paijak. Nini kheto to tongo ja sir. Oro kwrwi. Nini kheto kwrwi. Oh, ayang kwbangma khe tongo. Hwnkhe nwng omo hai kheto no kwbangma nugwi bwkhao bahai ma tongkha. Bwkhao bolte tam thwi thangman borok thwiman sai ba omo. Borok thwima sa bwle, omo kwbangma sa sa. Mai khaimaliya hindia. Hai, pura. Tang phus khai chalai sinai. Hai diba, oro no Tiprasa rok jwngjal hai diba. Kwrwi ni bisingo se tei kwrwi wngwi thanani palan wngwi tong khna. Naidi o channel chunul bebak pura tam tong sini sa oro. Ses. Belai hambai thago.